Kalpasan nga naawat mi ti report idi malem kalman ket nangiwayat kami nga rod iti follow up nga investigation ket naka-identify kami iti maysa nga individual nga nag-witness ken nakaistorya kada kami iti pasamak ket deta napasamak ti panakadangran dahito nagbalin nga biktima idi parbangon iti January 1, 2026 sa Bombo Roger. Mhm. Ket sigun ti panagistorya na ket dahito kano nagbalin nga biktima agawid adda kadwa na nga digiti grupo na ket nag-standby dan sa iti maysa nga waiting shed iti sumrek ditoy lugar da iti barangay Mananteng Solsona. Medyo nauneg gamin ditoy sitio da Bombo Roger ta ita masarakan iti nasa kaanan iti bantay wenno ditoy mapan iti sitio buhi nga kungkurada Bombo Roger. Mhm. Ken kadita gundaway ket nag-standby dan sa iti maysa nga waiting shed ken allegedly nga binurbur dan sa digiti motor da ket ditoy met suspect kaslang nairita medyo kaslan man naringguran iso nga rimwar sinita na isuda iya dayoyo kat detan iti kapang burburan kasta kem dito met biktima idi umadayo da kuman inrapin na pala nga binurbur man dito motor na kami nen iso nga nakapungtot dito suspect ket ginandat na kabilin ngem naanawa da iso na. Mhm. Kalpasan nga naanawa nagkalma idi makaalaman ti gundaway yan napan naman dinanog dito biktiman iso ti nakatumbaan na kano Bombo Roger. Okay, okay. Kasangwanan sir mo taon gayam diti biktima tayo kaniti suspect tayo sir. Dito biktima tayo Bombo Roger ket may sa lalaki nagtawan iti 45 years old. Idinto nga dito matudto ket agtawen met iti 55 years old Bombo Roger. Okay. Mes-mesa na lang sir tinagdangran at pinagpeso na kasi bagadang ado tinagdano dapat di nang tapkal ti bato ti ulo apo hepe. Sigun dito witness tayo nga isot nagan-anawa Sir Roger ket may mesa na lang. Okay. So awa mo tinatangkan nga banag ngayon indano na no dikit lang gumgum na apo hepe. Aw hami pa may establish sa Bombo Roger ta teguro karon awan mo ti so idi awan makita ngamin nga sugat na kano Bombo Roger. Mhm. Okay. But nawa ng Mabunto puot DJ. kasi po then ipandi hospital sir. Wen Bombo Roger DJ medical legal nanto timba pakakitaan na Bombo Roger so nga napangkam nag-request ta. Okay. Ano trason na sir no ape handang impakamo insigida it kapulisan apo hepe sir. Ti segundo ti pa nag-interview mi dito kapsat na Bombo Roger ket adda kano min kakas nga gundaway dito kapsat na ano dito adda nervyos na ken no duma adda dito pasla pa nagpakutibeng na kun nagpabanjas ka jay nga maturog latan dito kasi nga adda ti galad na kas diya kano Bombo Roger lalo na makainom iso nga ti amuda te simple lang pan nakatumba. Okay. Sir, no once nga rumor ti medical legal deti biktima nga alleged nga ti rumor ti papatay na kit gapoy ti panakadangran na anat mabalin nga kaso no kuha kaditi suspect dagat bala sungsungbatan deti nang dano gapo hepe. Well, definitely agad may pila tayo ti criminal case ken agdependento no ana dijay makita to yung medical legal ken mabasan to dito statement dito witness sa Bombo Roger ta isun to ti paka-establish ano anang kaso ti may file ka dito either homicide or murder siguro depende Bombo Roger. Okay. DJ witness to sir kadwa mo lang deti biktima nga that time kadeta nga napaniti wedding shed sir. When Bombo Roger adada yung waiting shed amin tatambay. Okay. So namunga na gapoy ti panagpaburbor ti motorsiklo ay ti nariringgor kasi dapat may isang problema hal lang ang solusyon na even gidagdo mga probinsya sud problema deti antay na nuisan deti naringgor nga motorsiklo apo hepe. So kumusta ngamin sir ti monitor tayo kadetoy panakaipawid panangipakan giti lintag kadi kasto nga giti nariringgor giti naka-open muffler sir.
Well, actually, very strict tayo dito mong Roger. Sakbe pa lang parang celebrar tayo ti Christmas ken New Year kat adun iti naprehen mi in Nalamit Police Station ken pinaikat pinasokot ang bili iti iti open fight. Kem dito yung motor dito kinita with the met dito sigun dito nagpalap nga investigador tayo mong Roger. Dito yung motor dito yung nga ginamit dito yung biktima is nga open fight. Actually, papigid di. Ngayon gapot ako marbangon, ket na uli mekmet ten ti sitwasyon, sa dadayan ti medyo sa kanan ti bantay. Good morning. So iti pinaburbur dala nga naringgor nga talaga amit kami no ka. Okay, wala nga rin sa death may sa problema. Yan may sa pain, at that influence ti nasangaran, nagiti po hepe. Well, Ma'am Roger. Okay. Sir, kadagiti data, although digiti kasto yung kakaso, kadagiti isolated cases, iti pasamak, diti probinsya ti Ilocos Norte. So kadagiti data, anay iti agbalin manen nga agdag ti biyang Philippine National Police, kadagiti data nga tawen 2026, tap na mapagtalenteo, iti Lita Cordos Kental na, especially dita Solsona, apo Police Captain Damo, sir. Well, agtuloy lang Ma'am Roger, iti kampanya tayo iti against criminality. Lalo dito yung campaign tayo iti illegal drugs kaya lost firearms. Kaya DJ strict implementation tayo iti local ordinance. So makikita mi nga may isang epektibo tapnon ti kasagad ma-maintain iti tultuloy nga peace and order ti ilimi nga Solsona Ma'am Roger.